Ôi thôi rồi. Hả? Đây này. Nó ở trong này. Cẩn thận đấy nhá. Xuống rồi nó. Ui đầu nó ngay đây. Ui giời. Đầu nó ngay đây này. Hei, ui. Hai semuanya. Layaknya manusia, setiap hewan pasti memiliki tempat tinggal yang disebut sarang. Berbagai jenis hewan pasti membuat sarang yang nyaman sebagai tempat tinggal. Bahkan, setiap ular juga bersarang dan memilih tempat tinggal di tempat yang dianggap nyaman. Nah, di video kali ini, Mimin akan membahas beberapa ular yang bersarang di tempat tak terduga. Pasti penasaran kan ular apa aja itu? Daripada penasaran, yuk langsung aja kita bahas. Beberapa waktu lalu, dua orang pria malah merekam kejadian tak terduga saat di dekat kebun. Pasalnya, dua pria itu malah temukan beberapa ekor ular yang bersarang di pohon mati. Dalam rekaman video, seorang pria sempat mendengar suara aneh yang berasal dari pohon mati di dekat kebun. Karena curiga, pria itu lantas memeriksa dan membongkar batang pohon. Dan ketika dibongkar dengan golok, warga malah terkejut melihat beberapa ular kobra yang bersarang di pohon mati. Sontak aja, temuan ular kobra yang bersarang di pohon mati itu lantas viral dan bikin gempar. Lihat aja nih kejadiannya. Anh vừa mới nhìn thấy động động đéo gì ở Đây, trên đây, kia. đây, đây, đây. Đâu? Ui giời. Ôi thôi rồi. Hả? Đây này. Nó ở trong này. Đầu nó ngay đây. Ui giời. Đầu nó ngay đây này. Ê, ui. Ý, ui, ui. Ui. Ui giời. Nhìn nó Ui làm này. cuộn đống này. Ui. Ui, Ở đây nhá. eh, mày cứ Ui. Beberapa waktu lalu, warga di India sempat digemparkan dengan kejadian yang tak terduga. Pasalnya, seorang warga malah temukan seekor ular yang bersarang di dalam motornya. Dalam rekaman video, pemilik motor tampak memanggil seorang pawang untuk menangkap ular itu. Dan ketika diperiksa, seekor ular kobra tiba-tiba nongol dari dalam bodi motor. Sontak aja, warga yang menyaksikan tampak kaget dan histeris melihat kobra itu. Lihat aja nih kejadiannya. Ketika hendak renovasi rumah, seorang pria malah merekam kejadian yang tak terduga. Pasalnya, pria itu malah melihat sepasang ular aneh yang membuat sarang di tembok ruangan. Dalam rekaman video, sepasang ular itu tampak membuat sarang yang terbuat dari tanah liat. Melihat bentuk aneh sarang ular itu, pria itu tampak takut dan hanya berani melihat dari jauh. Karena bentuk sarangnya yang aneh, video ular bersarang di tembok itu lantas viral dan dikomentari banyak orang. Itulah beberapa ular yang bersarang di tempat tak terduga. Gimana nih pendapat kalian? Ada yang punya pengalaman tak terduga kayak gitu?